Xay. Meɛna kečč tḍelmeḍ yiwet tikkelt, mi s-tenniḍ ur xeddmeɣ ara. Obligé. Obligé. Ẓer belli la Kabylie akk tḥemmel-ik yerna ssnen-k akk. Obligé, sinon, yella win ɣ-d-yessuksen, yella win ukren. Ulac. Yella win nexdeɛ. Ala. Yella win umi nexdem ayen diri. Xaṭi. Neɣ ḍelmeɣ. Ah, tḍelmeḍ ara. Yella win ixeddɛen, a Ɛzizi. Yella win ixeddɛen, ur ḍlimeɣ ara xali. Ur tḍelmeḍ ara. Bien sûr, yella win ixeddɛen. Ur ḍlimeɣ ara xali. Ur tḍelmeḍ ara. Yella win ixeddɛen. Ixeddɛen akk diri. Ma txeddɛeḍ akka kerhen medden, neɣ ḍelmeɣ. Ah, ur tḍelmeḍ ara. Ameɛna, a Ɛzizi, nekkni aql-aneɣ nleḥḥu s axeddim. Ad tebduḍ txedmeḍ akid-neɣ? D acu? Yeshel. D acu? Nesɛa asimi buren, ad t-id-ndicarji, ad d-nuɣal. Ad ɣ-ixelleṣ bya uqcic-nni, ad d-nuɣal. Ncallah, ncallah. D ṣṣeḥ. Ur tḍelmeḍ ara, ncallah. Ad tedduḍ? Mačči tura, ar deqqal, ar deqqal. Ad ssiwleɣ uqcic-nni, sin atan aql-aɣ di tlata yid-neɣ. Tlata yid-neɣ, ad k-d-nmudd ciṭṭaḥ. Ad t-id-ndicarji. Ad k-nmudd amelyun, a Ɛzizi. Ur ttaweḍ ara amelyun, a sidi. Amelyun aya, bezzaf. Ah? Bezzaf. Xaṭer rapide ad t-id-nekfu, nefṣ n ssaɛa ad t-nekfu. Asimi buren. Asimi, ya, rapide. Ciṭṭaḥ asimi buren, a Ɛzizi. Ha? Ciṭṭaḥ neɣ aṭas? Ah, nemsefham akken. Aṭas. Aṭas? Ah, obligé, neɣ ḍelmeɣ. Ur tḍelmeḍ ara. Ṣafi, acḥal ad s-nini, a Ɛzizi? Acu? Acḥal ad s-nini idrimen asimi buren akka? Asimi buren? Acḥal? Ad aɣ-yefk xersum 30 melyun. Xersum 30 melyun. Ḍelmeɣ. Ur tḍelmeḍ ara. Asimi ur yewwiḍ ara 30 melyun, a Ɛzizi. Acḥal i yeswa? Ah, tafeḍ yesɛa 20 melyun n lfayda deg-s, ad k-imudd 30. Bezzaf cwiya. Bezzaf 30 melyun. Bezzaf 30, ad s-nefk cwiya. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Acḥal i as-nini? Amelyun. Ad aɣ-yefk amelyun, c'est bon. Meɛna nfelleq amelyun ula ilani Rebbi. Yeshel wuren, a sidi. Ur s-nekfu ara alamma nemmut. 25 kilu. Ah, 50. Timeqqranin. Aziḍ a Ɛzizi. Neɣ akka asimi buren ad d-nsers tickarin 50 kilu asimi buren, ad nekfu ad nemmet ur ten-nettṣerrif ara umelyun-nni. Neɣ ḍelmeɣ? Aha, ṭṭayeb ara umreɣ, jamais. Jamais tḍelmeḍ. Awa, ad s-nini 30 melyun. Jamais tḍelmeḍ. Ad s-nini 30 melyun. D ṣṣeḥ. Jamais tḍelmeḍ.